istuge palun. Ich bin Piret. Piret, jätke meelde. Teeme siis kohalolijate kontrolli hästi kiirelt, ülevaatlikult. Nii, kas meil Bloomberg on karu? Mm-hmm. Kas Butšakov on kohal? Butšakovi pole, jah? Rool. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Me teeme kohe sellise ülesande, et üks küsib ja teine vastab. Siis võiks olla elukoht. Panin juba küsimuse ära. Nii, ja aadressi võiks ka veel eraldi küsida. Issel, nad hakkasidki tegema. Mul tundub, ma olen päris hea õpetaja, veenev. Ma teen nüüd seda ka, et ma olen vaatanud, kuidas neil läheb. No nagu vanast ikka, tähtsa näoga. Teil läheb hästi kõik, jah? Kõik on meeles, jah? Aga jah, tublit. Teil on kõik hästi, jah? Jah. Ma poisid kõik hästi, jah? Jah. Ei ole küsimus. No nii, tere, tere. Palun pange muusika kinni. Kas ist toitst? Jaa. Ich bin Peter, tubist Paul. Ich bin Kail, tubist Paul. See on kõik, mis ma oskan. Rool Butšakov, püsti tagasi palun. Vabandust. Kus te olite? Rääkisime õpetajatega. Meie arengust viimastel aastatel, mis on olnud väga edukas. Ja nad nõustuvad, et meie käitumine on eeskujulik olnud. On eeskujuks kogu kooli. Kogu terele Eestile ja ka Saksamaale. Butšakov, kas see on sinu arvates naljakas? Minu ei tea. Kõigepealt lähed nurka. Aastat ikkagi 2019, Jüri. Ma mõtlen, lähed klassi ette nurka, praegu lihtsalt seitma sinna nurga ossa, aga ma ei mõelnud, et sa nurka lähed. No. Kas ma võin istuda? Ei, Rool, sina tuled järgi siia nurka. Ka siin? Ei, sa ei pea nurgas olema, ma räägin lihtsalt tule klassi ette, no nurka. Nii, Rool, siia. Suurepärasel ajal jõudsite, sest meil on praegu just üks harjutus pooleli. Name? Eks? Name, English. Noh, name. Küsid ära, kus sa elad ja aadress. Viha istu, Robert. Tolka paruski palju paja. Vast siis taine name? Aa. Mm-hmm. Jaja, ich bin Robert. Ich bin Roll. Ja voll. Wo wohnst du? Mul ei ole õrna aimu, mis sa küsisid praegu. Wo wohnst du? Wo wohnst du? Paide. Jah, Lasnamäe. Oli õige või? Ei, sa ei ole Paides. Ah, Lasnamäe. Wo wohnst du Lasnamäe? Tüdrukud esimesest pingist, kas teie arvates oli naljakas? Mitte väga, eks? Võtke palun istet. Aitäh. Võime maa istuda. Nii, teeme siis päriselt ka korra läbi. Kes tahaks tulla kanda ette? Ma ei näeme ist Juri. Võvu on sõdu. Sinu ülesanne oli ka kuulata. Palun, mis Juri perekonna nimi on? Butšakov. Jah, tõenäoliselt oli küll, jah. Ventsul. Und nun die Saalen auf Deutsch. Mis tähendab seda? Butšakov, sul on olnud kolm hoiatust juba. Kui tuleb neljas, siis sa hakkad saksa keeles laulma. Sohen saan siis. Seks on traih siis. Poisid, vaikselt. Tšai on santsi pluss. Seks on traih siis. Seks on traih siis. Aht on fümsi. Aht on fümsi. Väga tore, miks sa Jüri oma mänginaabrile ette ütled? Ei, ta ei öelnud mulle ette. Ma ei öelnud. Ma tegelikult lihtsalt mõtlesin ka väärega. See oli minu mõte, mida te kuulsite. Butšakov tõuseb palun püsti. Ole hea, mine sinna Roberti kõrvale. Butšakov. Aitäh sulle. Sten olid, jah? Sten, ma arvan, et sa pead järgmisena ette minema. Tere, väga meeldiv, mina on Jüri. Ja Robert, kuna eelmine sulle ette öeldi. Siis ole nii hea. Järgmine tehe, ole nii hea. Ära sõpra praegu aita. Svan? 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 Ma ei näe tapuja. Ei näe. Tuun sulle enda prillid. Vaatame, kas... Nii. Äkki läheb paremaks nägemine. Nüüd on pluss prillid. Ei läinud paremaks. Ei läinud paremaks. Ole hea, tule minuga kaasa. Ütle.
Nii. Ja sul on nüüd võimalus hästi lähedalt vaadata. 37 pluss 12, mis võrdub 49. Ja kuidas see siis on? Siiben. Siiben. Jüri. Trois. Trois. Trois siiben. Fear and nine. Rool. Sina jääb täna. Ta võtis selle laulu nime, ma võtsin väga hea. Kutsaka. Nii, väga hea, tulete see ette. Kutsaka. Ole hea, tule nüüd ette. Kui te nii toredad ja lõbusad poisid olete, las siis olla kõigil lõbus. Aga mikrofoni saab. Kas laseme laulda poistel midagi, jah? Mikrofoni saab. Absoluutselt mikrofon on mul tundides alati kaasas. Me kasutame seda tavaliselt saksa keele õppimiseks, aga palun. Zwei. Nii. Zwei Polizei, drei, vier Grenadier, fünf, sechs, alte Hex, siebena, gutena. Kõik rohkem ma ei teaks seda. Teeme siin tantsuga juurde. Ein, zwei Polizei, drei, vier Grenadier, fünf, sechs, alte Hex, siebena. Ein, zwei Polizei, drei, vier Grenadier, fünf, sechs, alte Hex, siebena, gutena. Meie panus Eesti haridussüsteemi on hindamatu. Tund juba läbi ei hakka saama. Hakkab rool, aga mitte sinu jaoks. Teiste jaoks lõpetab kell tunni, sinu jaoks lõpetan mina tunni. Aitäh! Järgmiseks tunniks ma soovin, et harjutaksite veel iseenda tutvustamist ja vaatame üle riigid. Numbrid võiks ka selged olla. Nii on Fiedersen, näeme järgmine kord. Tund on lõppenud, ilusat vahetundi teile, ilusat päeva jätku. Rool ja Putšakov, teiega räägin kaks sõna edasi. Tahan lihtsalt poisid öelda teile. Telefonid jäävad omiseni minu kätte. Ei, ma ei... Aga õpetan. Ma olen oma naisen elistama, ma olen haige kodus. Saksa keel on tore aine. Ilus aine, ilus keel. Kõik naudivad, milles teie probleem on? Me naudime veel rohkem. Millest naudime natuke intensiivsemalt teised. Ei, Jüri, sa oled väga tubli. Mul on hea meel sulle. Sa oled väga tubli. Aga lihtsalt lase teistel ka olla. Üldiselt ma ütlen, et sul oleks päris hästi. Sa sobid õpetajaks väga hästi. Ma keeldun rollist teile tulemust praegu. Ja nüüd tehke tahvel korda ja siis olete teiega vabad. Tee tahvel korda, sul on vabad.